Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Domenn lagrikiltir pe interes bann zenn ek zot pe amenn anplis enn tous modernite dan zot plantasion. Portre d'enn zenn pasione par lagrikiltir dan sa zournal la, li finn lans li dan prodiksion de bann boutir de bann legim. Kantite bann dimoun ki obez an ogmantasion, diferan minister pe kolabore ansam pou kapav prepar enn plan daksion pou adres sa problem la, sirtou konsernan bann adolesan. L'OMS finn felisit Moris pou so bann linisiativ. Kouma sak lane, bann lorea ki finn konpoz HSE pou QV 2023 finn onore azordi dan State House. Premie Minis finn dir ki bann etidian ki pe fer zot degre dan Moris, zot osi elizib pou gagn enn labours pou fer zot masters. 11em Muga finn inogire azordi dan Beau Vallon. Premie Minis finn koz lor so filozofi pou ki lapopilasion kapav profit de bann infrastriktir sportif. 200 delege ki sorti depi 24 pei, inklian Moris, finn valid propozision pou kreasion d'enn observatwar rezional lor ladrog disi 2025, enn linisiativ ki finn pran dan kad konferans ministeriel lor trafik ladrog dan lwes Losean Indien. Ek nouvel deor, lapousier ek disab depi dezer Sahara finn vinn lor Lagres, enn fenomenn meteorolozik ki finn fer lesiel vinn kouler zonn ek oranz. Lagrikiltir pa pe interes zis bann zenn ek osi bann vie dimoun. Depi so lanfans, Keshawev Jiwan, 34 an, pasione avek lagrikiltir. Sa lamour la pou lagrikiltir, li finn gagn sa avek so bann paran. Azordi, li pe pratik sa domenn la avek enn tous modernite. Li finn lanse dan prodiksion de bann boutir de bann legim. Direksion Camp des Masques, akot enn lekip MBC finn al zwenn Keshawev Jiwan. Dan sa bann laser ki trouv dan Camp des Masques la, ena bann bourzon, bann lagrin, bann rasinn, enn trantenn variete legim zerme isi, sou lizie Keshaw Jiwan. A 34 an, sa zenn planter la finn spesializ li dan lakiltir bann zenn pous. जैसे बोले राजा, माटी में ढेर बरकत है। Ek mwa, depi toultan, mo ti rant dan filier, mo ti aprann le kote kontabilite. E mwa, mo'nn swazir laplantasion. Kifer plantasion? Akoz mo paran toultan ti ladan. Apre, plantasion ena enn gran lavenir dan nou pei. E kouma nou trouve, ena boukou bann legim ki pe inporte pou linstan. E mwa, seki mo fer, mo prodwir mo bann semans. Nou ena anviron enn trantenn de variete. E nou ena bann milie de semans ki nou fer pou bann planter. Koumsa, bann planter kapav akseler zot plantasion e zot gagn pli boukou prodiksion osi. Parmi sa bann semans ki nou fer la, ou gagn lisou, lisou fler, ena leti, ena pomdamour, ena bann zepis osi, ena persi, seleri, tousala nou fer. E sa, li enn lavantaz ke nek inn fini pare, nek ena pou met dan later. Kan zot ariv a matirite, zot transfere dan bann karo atraver pei, akot zot prodwir enn variete legim. So lamour pou later, Keshaw finn erit li de so bann paran. Nou remersie nou Premie Minis ki pe fer boukou pou lepei. Dan lasekter agrikol, li pe ed nou boukou. Ena plizier skim. E sa, se enn lokazion ki nou bizin sezir pou bann planter, parski ena boukou skim sa ki kapav ed nou pou mie progrese. Keshaw partaz osi so lamour pou later avek so madam, Geshta, ki ti pe travay dan sekter laviasion. Depi nou maryaz, be, mwa osi mo'nn fasine par lagrikiltir, parey kouma li. E tou le gramatin, nou vini, nou okip nou bann plant, nou koumans fer nou bann semans noumem, mwa ek li. E par laswit, nou gagn bann travayer ki'nn join nou. Avek later, nou gagn boukou barakat. E mwa mem, mo pa regrete ki mo'nn join Keshav dan se travay. Sa zenn koup la krwar dan lavenir lagrikiltir ki finn donn zot boukou. Zot anvi transmet zot savwar-fer a bann lezot zenn afin ki asir kontinwite ek renouvelman sa sekter la. Anou koz obezite ek sirpwa. Kantite bann dimoun ki obez dan Moris, li an ogmantasion ek li varye selon diferan group laz. Par exanp, 13% de bann zanfan ki ena 5 a 11 an, zot obez, alor ki 36% bann dimoun ki ena 25 a 74 an, zot obez, diferan minister pe kolabore ansam pou kapav prepar enn plan daksion komin pou kapav adres sa problem la, sirtou konsernan bann adolesan. Bann lotorite finn fer konsta lor obezite dan Moris. Pandan 3 zour, bann profesionel finn reflesi ansam lor mwayin pou sansibiliz bann Morisien lor bonn alimantasion ek lexersis fizik. Si nou konbat obezite e nou resi konbat sirpwa, nou pou gagn enn gran konba kont plizier tip de maladi, sirtou bann maladi non transmisib, maladi kardiovaskiler, maladi artikiler e ankor plizier dot maladi, mem kanser. Gouvernman, li met enn Food Standard Agency ki inn fini inplemante. La, zot pe travay lor diferan fason pou fer bann food labelling. E sa pou ed bann dimoun osi swazir bann alimantasion ki zot anvi manze, ki pena tro boukou lagres, so kantite kalori, tousala ki ena. Alor, zot pou kapav pran kont e fer enn swa bien aproprie. Mem si bann zanfan pe konsom bann labwason gazez de mwins an mwins, poursantaz obezite li an os. 13% bann zanfan aze ant 5 ek 11 an zot obez, ant 12 ek 19 an, poursantaz li 9%, alor ki ant 25 ek 74 an, li 36%, d'où la nesesite pou enn kanpagn de sansibilizasion o nivo miltisektoriel. Il est vraiment, vraiment important que l'on adresse l'obésité, mais nous devons le faire d'une manière multisectorielle. Ce n'est pas uniquement le secteur de la santé. Le secteur de la santé reçoit, en fait, les problèmes multisectoriels. Et nous le savons, tous les petits États insulaires en développement ont des problèmes de sécurité alimentaire. À Maurice, nous savons que 75% de l'alimentation, des produits alimentaires sont importés. Nous devons essayer d'inciter la population, les petits fermiers, à produire beaucoup plus et à cultiver sur place des fruits et des légumes. Nous savons que le gouvernement de Maurice a déjà commencé à travailler. Le ministère de l'Agriculture, par exemple, donne des parcelles de terrain pour des petits fermiers, mais nous devons faire plus. La Commission européenne aide à ce niveau également. Le Premier ministre a une stratégie pour la stimulation de l'exercice physique. Dapre Lorganizasion Mondial Lasante, enn lor wit dimoun dan lemond obez, e lobezite parmi bann adolesan finn miltipliye par kat depi 2022 dan lemond. Me bann inisiativ Moris bien akeyir par l'OMS. Premie Minis dir ki li fier par rapor a bann realizasion de gouvernman ek a bann inisiativ ki pe pran pou bann zenn. Pravind Kumar Jugnauth finn intervenir zordi tanto dan Beau Vallon, kot ti ena inogirasion ofisiel 11em Muga de Mauritius Telecom Foundation. Enn lapis skateboard finn osi inogire. Sef gouvernman finn koz lor so filozofi pou ki lapopilasion gagn akse a bann infrastriktir sportif pou ki zot kapav pratik enn aktivite fizik. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor linportans konplex sportif Côte d'Or. Anou ekout aprezan enn intervansion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ena enn vizion, ena enn plan. E mo kone kot mo pe amenn sa pei la. Mo kone dan ki direksion nou pe ale. Malere sa. Ena dimoun inn dir, ah, inn fer enn lelefan blan. Zot dir, ah, komie kas inn mete dan konplex sportif de Côte d'Or. Be mwa, mo dir zot, al koz ek bann atlet ki al fer lantrennman laba. Si nou oule nou bann atlet briye, si nou oule nou kapav gagn otan de meday o nivo internasional, be nou bizin ena infrastriktir neseser pou zot kapav fer zot lantrennman, pou zot kapav gagn le swivi ki bizin, pou kapav ena lexpertiz ki bizin osi. Li pa fer koumsa sa. Nou finn ena enn lekip britanik ki'nn vinn dan konplex sportif de Côte d'Or pou fer lantrennman pou zot al partisip dan prosin Zwe Olinpik la. Dernie Muga mo ti inogire, sete a Malherbe. Malherbe laba, ena enn kiksoz anplis. Zot trouv mwa, mo ti met legan, labox. Sa mo ti pe prepare pou bann adverser biento sa, hein. mo dir an pasan, mo fer enn komanter, ou pou trouve ki manier mo pou met zot knockout. Trafik ladrog ek bann sibstans ilisit dan lwes Losean Indien, anviron 200 delege ki sorti depi 24 pei, inklian Moris, ek osi 40 organizasion, pe kolabore pou kapav trouv bann mwayin pou kontre sa fleo la. Se enn linisiativ biro Premie Minis an partenarya avek Minister des Affaires étrangères ek Komision Losean Indien. Ti ena azordi enn reynion de bann o kad azordi ek bann konklizion de sa rankont la pou prezante demin dan konferans ministeryel. Sa konferans la pou koumanse demin. Rezion lwes dan Losean Indien res vilnerab fas a trafik ladrog. Se akoz de sa ki enn kolaborasion rezional neseser pou kapav idantifie ek aret bann trafikan ladrog. De lot kote, kreasion d'enn observatwar rezional lor ladrog pou bizin finalize disi 2025. Bann detay dan sa reportaz la. Trafik bann stipefian a destinasion oubien atraver bann lil Losean Indien oksidantal finn non selman ogmante sa bann dernie lane la, me li finn egalman diversifie. Avek sirkilasion leroinn, finn azout asterla sirkilasion bann kanabinoid sintetik ek dan enn mwenn mezir kokainn. Sa trafik la ena enn linpak konsiderab lor larezion. Dan so prezantasion ki baze lor 3 an resers, Jason Ely, ki enn exper depi Global Initiative Against Transnational Organized Crimes, finn evok sirkilasion ladrog par vwa maritim ek arsenal neseser pou konbat li. Nou kapav pans bann eleman kouma mizanplas bann politik ek bann lalwa pli efikas, ogmantasion bann nonb bann organn de kontrol ekipe e ki kapab, enn bon kooperasion internasional ek enn bon program de prevansion. Fas a sa defi la, Arsitektir MASE, enn program sekirite ek sirte maritim dan Losean Indien, sou lezid Komision Losean Indien, avek apwi finansie Linion Eropeenn, se enn bann levie ki bizin ranforse. Li neseser pou veye a seki tou bann pei zot an mezir pou exers enn kontrol total lor bann mouvman bann navir ki dan zot teritwar maritim. Nou pe esey etablir lasitiasion presiz dan sak pei ek determinn seki nou kapav fer. Il faut développer l'articulation entre les coopérations opérationnelles bilatérales et l'utilisation du potentiel des cadres régionaux. Une réflexion stratégique sur ce que les cadres régionaux peuvent offrir pour l'échange d'informations, pour l'échange des bonnes pratiques, pour l'organisation de véritables plans ou stratégies de formation. Langazman tou bann partner li primordial dan sa stratezi la. Moris, ki deryer linisiativ sa konferans ministeryel la, krwar fermeman dan enn repons global. Lil Moris, linn bien deside pou fournir sa platform ministeryel la pou bann aksion kolektiv ek konserte. Nou tou nou isi pou inir pou lit kont problem ladrog ki pe afekte plizier bann pei. Se enn menas ki pa pou kapav neglize. Apre premie lazourne travay, bann delege finn valid propozision pou kreasion enn observatwar rezional ladrog disi 2025. So rol prinsipal se fasilit lesanz informasion pou ki ena enn meyer repons fas a trafik stipefian dan lwes Losean Indien. Se enn tradision, bann lorea ki finn konpoz HSC ek osi bann lorea ki finn konpoz HSC Professional Examinations pou kive 2023 ti invite dan State House azordi, enn evennman kot plizier personalite ti prezan, parmi ti ena Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun, Minis Ledikasion ek Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun, ek osi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman finn reiter so soutien a bann lorea. Seremoni tradisionel dan State House finn reyinir enn karantenn lorea pou kive 2023, zot ti akonpagne par zot bann pros, enn resepsion an zot loner organize par biro Prezidan Larepiblik an prezans plizier personalite. Enn gran loner, etan enn lorea, mo'nn resi vini invite par State House ek mo'nn zwenn Premie Minis, ena plin an Kanada, an Angleter, Australi. Retourne definitivman, wi. La, mo pe pran enn gap year pou deside bien, fer enn bon swa kot mo pou ale, kot ki letid mo pou fer. Ils nous ont donné des prix et tout, juste pour honorer les efforts qu'on a fait pendant une dure année. Mo santi mwa bien kontan ki mo'nn reysi fer zot fier ki azordi nou'nn ariv isi. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion finn revinn lor vizion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, akot sak zanfan gagn akse a enn ledikasion de kalite depi pre-primer ziska liniversite. It has always been our Prime Minister's will. Volonte Premie Minis, li ti'nn touzour pou garanti ki sak zanfan kapav gagn lakse a enn ledikasion kalite e ki pena okenn baryer. An retour, li lezitim ki nou atann ki bann seki pe aprann fer zefor neseser si zot anvi ki pena okenn limit konsernan bann rezilta zot laprantisaz. Where learning outcomes are concerned. De so kote, Prezidan Larepiblik finn tenir pou rapel kontribision bann paran, ansegnan ek mem bann kamarad klas dan parkour edikatif enn zelev. Becoming a laureate is certainly an exceptional feat. Vinn lorea, li exsepsionel, me se pa enn fin. Se enn letap inportan, me laket de krwasans intelektiel, li pa terminn isi. Fer sa vwayaz la avek imilite, rekonet ki ou ena ankor boukou pou aprann ek pou realize. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reiter so soutien a bann lorea. Sef gouvernman finn abord plizier pwin kouma mizanev bann nouvel mezir dan domenn edikatif ou ankor formasion profesionel. The award of this scholarship opens up a world of opportunities to you. You can study either overseas or in Mauritius. Should you choose to pursue your studies here, you will be able, at a later stage, to embark on a journey of professional growth, as you will benefit from a postgraduate scholarship to study for a master's degree abroad. The choice is yours. Our policy is to provide ever-widening possibilities to all our students. We want everyone to have access to higher education. The Laureate Scheme has accordingly been broadened. Today, all our young people, and not only the elite and academically gifted, have the possibility to achieve their highest potential, be employable in emerging sectors of the economy, and have fulfilling jobs. Apre sa, finn ena enn seans foto pou imortaliz sa levennman la, lokazion osi pou bann lorea fer bann esanz avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Aman Ragavoodoo finn rekondir antan ki manb Electoral Boundaries Commission ek Electoral Supervisory Commission pou enn peryod 5 an. Se konformeman a seksion 38 dan Konstitision ki Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun finn renom li. Biro Prezidan finn emet enn kominike azordi. Swit a enn realokasion de bann frekans konsernan televizion nimerik ki pe fer par l'ICTA, MCML pou fer enn rekonfigirasion de bann frekans lor bann sit transmision TV. Sa vandredi la, apartir 4 er tanto, tou bann abone deservi ki par stasion rele Mont Thérèse pou bizin fer enn nouvo scan de bann frekans lor zot dekoder pou ki zot kapav gagn akse a bann chaîne MBC. Si oka bann abone gagn bann difikilte, zot kapav telefonn MCML lor 675 06 02 ouswa lor 670 85 99. Nouvel deor aprezan, enn fenomenn meteorolozik ofer touzour bann imaz inpresionan, bann lapousier ek disab depi dezer Sahara finn vinn yer lor Atenn ek dan bann lezot rezion dan Lagres, lesiel finn vinn kouler zonn oranz. Sa fenomenn la finn provoke par bann divan for ki ti pe soufle, akot sa finn transfer bann disab depi dezer Sahara. Madam, misie, nou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Enn kouran der leze ek imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann lapli lokalize aswar dan lwes ek lesid-wes, pou ena bann brouyar lor bann oter ek sa kapav diminie vizibilite. Demin pou ena soley dan lazourne, me pou ena osi lapli gramatin lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou sifle depi nor-est a 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor bann resif avek bann laoul 2 met depi sid-wes. Mare ot pou demin, li pou a minwi 59 ek 13 er 53. Mare bas aswar, li pou a 19 er 9 ek demin a 7 er 39. Soley pou leve demin a 6 er 24. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li, swiv zournal televize 7 er 30 la lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaîne MBC.